Assam pen Meghalaya hoilong monsam kapathir ponjia phan posi Meghalaya pen Assam Sarkar West Karbi Anglong District Administration pen Ribhoi District Administration angbong aphurun chingki chingwai derapita Meghalaya State pen West Karbi Anglong Block 2 alongle nangkaacherai ja phan bor itubomsi thekpon long bomlang Meghalaya State hin pen West Karbi Anglong District Jasemet lake Block 1 pen Block 2 along nangkaacherai de ja phan nonpu anta bor ibomlang Lason si Chin Thong constituency ka par lo mate block 2 havar Meghalaya Ribhoi district pen kilometer cap so sia jakka helo Karbi Anglong arlo nang lutsi ummat pen laru asan chomalong nang lutsi Meghalaya hin pen JJM scheme pen sai na ke claim japhan bor ilo Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglo Assam Sarkar la pen an parta West Karbi Anglong pen Ribhoi district administration ang bong taka chingwa phurun lo bongta lahai alam ma that he pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tuma phandlang plot si penang ana sayamo nang klembong lo bangso phuthak arjulong si MLA Rup Singh Teron adimalong anpali damsi langchari damo bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Secretary Sona Singh Terang Ulukunchi Outpost in Charge P Jaimari la Penchin Thong constituency arlo BJP Mondala Maipu Joy Singh Bongrungatung Chetong Dun Rinti Bangso kahomri damahut MLA Rup Singh Teron pen kaninjir ponatengke bangso asaya mo aphan ke claim ke dam jelang pongdo anabangke nili tumpen khang ponetpo lapen laso asaya mo abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Meghalaya Sarkar chingbai chingsa se tika bangke nang claim longlo lapen an parta lake Karbi Anglong along lipina lasi claim ji seta Karbi Anglong Autonomous Council pensi claim ponji pusi ninje pon dak wanglo bandak theklonglo lang tum kam tengi phang ke chengi pham ne pipe la so na debe dak nang thon padolo eti pini ni tung wang lo dak amren pen ADC tuna dolo na pen SP ari pen tip dolo UCIC dolo council pen deputy secretary dolo dak local PTC chairman pen debe dak leader tumang ta do thai pen si tum da dim lang lo pen alang tum pipe ke thon kang ki bikang adim ni tum sisap lo kade pangrung pen long ni pen itum pharu sira ka trop se ana pa tum dak nang thon lo Kasi pini ke dak MCT betul madu bepen kadu sila sopai abangke mana sis dasi dak bor na sorkari rong sar ari deng aji mat bikang den pen dak pulo je so olong le lapen la dak sorkar kacing bai padu dat titik Karbi Anglong Autonomous Council sorkar pen Meghalaya sorkar pen kacing bai padu dat titik kampem bak kem long le dak di tu long le pena claim ji putan itu si dak claim ji alang tu hadap kena ti yaw bai dak pusi jual jadi latih tim tangkang bangso kahomri damahut lang alangpong kaddo kawe langpong pharo isira kret rock sian longpon ulukunchi pen hemari rongphar Karbi Anglong live